Umpila petassu mete teno-teno le. Mapai? Maburu te taleku le. Bahaya te saleko ke anu, bisa kena peboko. Oke, masih dalam rangkaian kegiatan ma'rampun tedong ini, guys. Ini sudah sudah mau selesai ini kegiatan. Sambo Batu. Hampir sama Sambo Batu, guys. Kenapa disebut Sambo Batu? Karena ada sambonya di atas kepalanya yang hitam ini. Oh, guys. Ya, Sambo Batu, ta. Iya, le. Nah, tapi seperti kebang lagu, guys, tidak boleh terlalu rapat. Karena, oh, dia kayak tarakko. Karoppo. Oh, karoppo. Yo, apa salah teme? Karoppo. Oh, iya, iya. Karoppo. Ya to, anu, digaraga tu, ubi. Oh, ubi. Iya, ubi dua kayu. Ini makanan anu. Makanan anu, instan. Pokok orang-orang dulu-dulu, orang Toraja. Iya. Makan internasional. Anu, makanan anu juga itu, le, to Marau, le. Yo, to Marau. Makanan to Marau. Ya, ini makanan to Marau ini. Iya, ubi. Ubi. Ditaruh gula merah di atasnya. Iya, tidak mengandung beras, le. Enak. Iya. Mantap. Begini, begini cara makannya. Mantap, guys. Weh, malassu ma tedong. Bahaya pale te saleku le. Mau luru ya ke joki depanna. La maganti maki rekom, tae pa? Tae pa. Siang le. Taba ker kena mangka tupokon tanta. Tae pa mangka. Na tae pa pale talkande pokon totemo. Oh. Usaha kumbai. La dikande mo dako. Mapai? Iya. Bosku nih. Mantap. MMTV pale. Iya, selamat jumpa lagi, guys. Jangan lupa di-follow. Iya, di-follow, di-share. Di-follow-follow, di-share-share. Tedong le, bahaya te tedong. Bisa ke anak dulu. Aduh, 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 aduh. Di mana kau ambil tarakko, Koko? Oh, assalamualaikum. Bisa ka. Paporeanna to. Inde to makonte. Bisa ka natoke'. Eh? Tu saleko bisa ki natoke'. Toke' ko mani nasengke mamana. Iya, mega. Atau pa naku misang kamu te. Betul, betul, betul. Sokong, guys. Tama kira kena mangka. Baik, Pak. Oh. Ini digaraga pokok. Kande lamba. Jadi kakandena lamba jo. Ayo, kande lamba. Ayo. Oh. Iya, raka. Eh, kita kande lamba. Cari jodoh itu. Ini cari jodoh dua. Ah, cari jodoh. Iya. Berarti cari jodoh nih, dakaran jodoh. Tae kande lamba gitu. Iyo, nanti mani menonton, nakua den pale kande kulan. Eh, jangan ko lari-lari, ya. Anu, nalaga kita dong dako. Indar patalo. Ya. Indar patalo. Apa? Tato patalo. Tato patalo, le. Sementara berjalan. Patalo nasang. Eh, aus, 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 hati-hati. Kita jalan-jalan dulu bertetangga ini, guys. Ya, guys. Di rantangnya keluarga. Oh. Apa? Ada yang mau carikan cewek? Mbara, mbara. Mana ra? Umba ya. Ah, dori kamu to demi. Iyo. Mipupanimang kamu to da nadako natunganni ya penonton. Eh? Iyo. Nalangko. Iyo, le. Berke. Berke nakona. Mambela maro ko mati tu mini. Mantap. Eh, mana tu mereka? Ah. Anda tae ba pada mati selama ini kua. Oh, durian. Mantap. Kita di dapurnya siapa? Dapurnya siapa kita? Pak Delin. Pak Delin. Oh iya, oke, guys. Aktivitas di dapurnya Mama Derin. Iya. Mama Derin, guys, lagi makan durian. Durian. Woi, mantap. Habis, habis. Wah, habis nih. Sisa satu, sisa satu. Ah, kita tidak kebagian ini, guys. Oke, baik. Mantap. Weh. Jauh dari sini, guys. Tapi masih dapat. Iyo, lada, lada. Mana sumber kepararang? Mantap. Lihat, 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 sudah miti. Ini kegiatan di dapur, guys. Mararang. Ba, la dadi mi te pokon te, pempon melambi' pe na digaraga e. Jadi mo. Ina, ianna ditiro te mantap liu jadinna. Mantap le. Iyo. Tinggal la di, tinggal di makan-makan besok. La dikukus mora le. Iya. Oh. Jadi jamu kita ke sangpori to. Iyo le, te di pura to ke sola bukkona. Weh, ini sudah jadi juga. Pokon deh. Sudah jadi, sudah diikat. Sudah dikukus ini. Nah, tinggal dimasak nanti. Ya, dimasak nanti malam, le. Ya. Dimasak itu sekitar 4 jam. 4 jam? Ya, baru masak. 12 jam. Bisa juga. Iya, dipamanas nasu. Pokoknya hari ini judulnya perpokonan, guys. Untuk kegiatan matammu tedong besok. Jadi besok baru dipakai itu pokon. Iya, ini Bunda lagi makan tarakko ini, guys. Alias ubi, karappo. Kerupuk ubi. Iya, kerupuk ubi. Jadi Bunda ini tidak makan nasi selama berapa? Mulai dari 2 minggu. Liburan. Hari kah? Eh? 18 hari kayaknya. 18 hari tidak makan nasi. Pokoknya tidak makan yang mengandung beras atau nasi. Iya, seperti itu. Apa lagi namanya? Marau. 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 Iya. Jadi ini anak cucu, anu, anak saja le atau cucu juga? Iya, anak bungsu. Anak saja, anak almarhum dan almarhumah. Iya. Jadi semuanya tidak makan nasi. Iya. Cuma dia. Oh, yang mewakili le, ada yang mewakili seperti itu. Iya. Sirang-sirang itu tedong pia. De siapa mau dia marajin dalam kayu. Ini kerbau tidak masuk halaman ini karena anu, ganas ini, guys. Kalau lihat temannya langsung melapko. Apalagi kalau birangnya na lihat. Wah, sudah panas sekali ini kerbau di halaman ini, guys, ya. Sudah dari tadi ini, sejak pukul berapa tadi itu? Dari tadi pagi sampai siang. Bunga. Sudah seka-seka dia. Ini belian ini, guys. Belian gemoy. Wah, na rusak mo te passapunna opa e. Patung atau tau-tau ini, guys. Almarhum dan almarhumah. Ta'pa raka ta kumande, Tante? Eh? Ta'pa ta la kumande? Mabusa mate kadoa ditiro, Tante. Mapai? Mabusa mate kadoa ditiro. Wah, tiramban. Malotong siapa raka kadoa ditiro? Hari ini saya lagi tiramban. Ele. Malotong siapa tu kadoa mitiro? Mabusa mo. Iya, la randuk mo mabusa. Oh. Oh, mengerti mokomi to? Iya. Na dipasakka' rekke na disambayangi. Baik. Tong raka, manatu raka pokon? Wah, apa ya to? Masih anu ya to? Mane dipori pale. Dako ribongi na manasu. Oh, dako ribongi le. Oke, mantap. Bana no kobar tu pira tena pokon nomor kola. Mandor. Mandor. Oke, mandor dapur, mantap. Tidak jadi kalau tidak ada mandor. Ah, begitu. Mantap memang. Bos koki to. Iya, bos koki. Wah. Iya, iya, iya. Ini bagian perpokonan. Bagian perpori-porian, guys. Perpokonan. Iya. Pilih yang pakai baju karre tadi, bos. Yang mana mi itu lagi dibilang baju karre? Baju karre sanraka? Pokoknya hari ini ma'pokon di mana-mana. Dari sudut sana sampai sudut sini, aktivitas ma'pokon masih berlangsung. Kita di lantangnya siapa ini? Minda lantang tadi ini, Tante? Mama Arnel. Oh, iya, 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 iya. Mama Enal. Oke, guys. Enal. Oke, Om. Mama Arnel dan Mama Enal, iya. Aduh, kita di spill ini baru ini. Kita kasih hangat-hangat dulu kerbau ini karena sudah panas sekali juga, kasihan. Yang tadi Pak Don dia turun pira? Iya, Opa. Lah, apa mau selanjutnya dijama te apa? Lah, mande-mande mari kita sule. Iya. Oke, baik. Jadi, ma'pokon. Tidak lama lagi acara ma'rampung tedong akan selesai hari ini, guys. Ya. Jadi kita lanjut besok dengan acara ma'tambu tedong, le. Ya, ya. Tong mau apa? Oke. Ini ada yang setel. Ini pokonnya juga sudah selesai ini, guys. Sisa dikukus. Mapai? Dira kakandena lamba, Nyong. Mat la diputuran lamba dako. Oke, baik. Tayo pale. Oh, masyari. Masyari na di kelolo tu kandena lamba, lunak sibawa pokon. Jadi siap-siap lagi besok makan lunak dengan pokon ini, guys. Besok baru ada lunaknya. Oh, ini sudah mantap sekali. Ada kosoknya. Oke. Jadi pokonnya, guys. Ya, ini pokonnya, guys. Ini janda. Mantap memang indo-indo. Indo-indo aku ini senior semua ma'pokon. Natiro-tiro bangmo. Oh, pasolo matama tu tedongna, guys, ya. Bosone. Lantang karampuan sudah finish dekorasi, guys. Tuang mo, Bos. Oke, mantap, Bosku. Ya. Anu, santai-santai opa kita lo le. Santai opa kan. Masih ada temannya, masih mau kita super sibuk. Iya. Oke, baik. Jadi besok dilanjutkan dengan kegiatan ma'tammu tedong. Sekaligus ma'pasilaga juga. Jadi besok ada adu kerbau, guys. Di Akung. Balian. Wan, ambil memori, Wan. Memori. Di mana ini Ardi borong? Di Bangkila-kila, Akung. Ada ji anu ya, tempatnya. Di sini mana? Di bawah sini. Ada telurnya di dalam, jadi tidak habis kasih masuk lagi. Oh, lambe panga. Kibawanna tu soalan to panga pengiltur. Agio-agio apa tu ma'pokon, Tanta? Agio-agio apa? Masih mau paling lanjut? Sisi mau pasa te lubaba nde anu, benanian. Pinu kerbau. Tau cer kana lamai umma te tedong te. Ya. Mure lamai ma umma te tedong te. Lamai ma umma. Susi tandukna. Susi te tandukna. Iya le. Anu, mariri le. Timbar. Mantap. Kerbau pilihan semua ini, guys. Pudu, bonga, balian, saleko, lotong boko, sambo batu, sokko, tanduk langi'. Tar kana lei kata-katai te tedong lan dolo tena mani tosu. Umbamira? Sule mani ame. Oh. Yo, lani kata beki lako kita sola nasang. Maduru mati allo, apa maratela tapogau te. Lembe. Kata-katai mi na dipatassu. Bernitu na maka. Ena den ta tu apa tu tapogau ta mane kumande ke mana susimi. Pasundu mi te ma'rampun tedong dolo, tamane kumande le, Om. Bara tu tola ma'kata-katai. Ne anu, ne minale. Oh, mana tak sama ko, komi tu bai lo ko na pasien tu anu bobo. Iya, le kata-katai dolo, ambe. Pasundu mi kita tu ma'rampun tedong, mana dipatassu te tedong. Iya. Bele dia bangun kita tumananna. Oke, mantap. Aku buko ya, kau betul tepian. Ayo, miro tole, ndia kita lo, patung lo me, anu. Depan. Ndia kate, oh. Bomba katuni mamarasia te meinan. Mangamai mai penawanta sola nasang kumua, baya ma'patoyuna ma'pakitaemo. Iya kumua sa'ga limbong magaragana te mai tedong ma'dodo alu ma'songgo bicara. Na dilesang rokko uleleanna sia torroanna te mai ewanan lako batang ri kalena. Anak-anak tampakaya te bungarangkana ta'bi tarunona. Belanna ta'de matane rupanna tu pangakuanna lako indo' to kumompona sola ambe' pesompoanna. Padolo jomai to la kukua tabe' kayu kalando na tondok lamba' lai buda pangalewan. Tunni sulan te padang di bangkele tina. Daenan tamba katomoko. Toli pa'pekutanai ada' dandanan sangka' lamba' pada lembang maluteri sambo toran ada'. Pakapana tabe' rekke barana ma'dandan daya lamba' sia yoka tunnisu massalialang talungka ma'ka punasane. Tabe' lako olo makarayana to sikambi' sukaran alukna Puang to sipangalola bawang lontara makarayana to tumampa rara'ta. Tu nenne' napopetimba bulawan na sio rara'ta malu ba'ba kamadandenan lan te ma'allo totemo lan te lu ba'ba tongkonan peninian. Malu te disabo Ibu Pendeta Majelis Gereja. Pakapana tabe' lako timbang tingayo malada datunna te mai pebosena tondok pedayungna te ba'bana lembang. Sussareanna tayu kambang pa'paempunan bulo manapa' pura dipilei langsa' ditonno' bua matasak. Unnokoi tangkena lamba' kurapakna dawi-dawi. Kapala lembang sibawa mintu' aparatna. Makalima'na tabe' lako olo madatunna te mai tau tallu karopi'na digente' misa ba'bana ambe' saroan. Tompana tatallang kambas sola awo' dipanapi' malu te disa'bo daya pani to disembang to dipolente nangkada. To dipaannai batu silambi' dipaossai karangan siratuan. Napemalino lalanni napesinnao ri lambaran malu te disa'bo to parenge' to makaka tulak bala bulo diapa' tallang dipanapi'. Angganta mintu' to lolo tiku tama te lo ba'ba disali ada' endek disonggo bisara lan te tongkonan peninian. Tama tuka tama solo' ri rante taola tama tiumba tama te lo ba'ba kamadandenan. La dikua lako batang di kalemi tangkupo mali umba la tedongi la untambe panggung karampaui katiumbaratta. Dio mai ba'bana lembang la kubabamo lako kita mintu' to rampo la tongko lan te ma'allo totemo. Kulla' tarande dolangan mintu' kopi kupekatabe' mairi' kopi kupesimanni tae' kopi kupasalianna benteng jong kuli'na padang. Kupalekko'na matakali donde nasambo langi' kalua'. Na dipakendek langan te tongkonan dikua tae' kopi kupasalianna rinding tae' kopi kupalekko'na manang apa. Ta'mora tala ma'patoyulang, sangadinna iami la kukandia santun, la kupokadarara te pangakuanna mintu' anak kampo to mate napasombo nasangmo batu rupanna, napaendek nasangmo taring gallang bulaanna, inde kana karambau tedong ma'dodo alu supaya to tama pesulluku. Pira-pira pappangakuanna anak kampo to mate, tang dituo maparra, tang tatongka kinande tama te lu ba'ba tongkonan peninian. Landa'mi ma'allo totemo, ma'ulang sibuntanmi bunga rangka'na ta'bi tarunona kadadadian. La natuang barra' lako indo' to kumompona sola ambe' pessompoanna, la natongka kinande. Tanda tasikna toding kalua'na kumua iamo naliwa kadarapa'na to napakalebu tallang sangapati suke pananda bisara. Anna tontong ma'wai sampindan inde anakna dadiambo sula kondo talapang, ma'sakke sanggori-gori, unnulang inde mai kadanna naponene'na lako batang di kalena pangallo mawa pangada sapada doti langi' lako tondon to batangna, anna manda' pada unnaloranni nalangan tang pellelakang rekke tang pempanisian. Beda kuparang-parangdanna moto tasiki menggulilingi lako batang di kaleta masiang sambo mo mabomba maluangan moto kumua, mangkamo ia dipapesullu tu tedong tonta ma'patoyulang. Jadi anna kita to bangkele kila, ta ma'patoyulang penduan. Jadi iate kupaulelean disanga bidea umpalimbo bunga rangka'na, anak-anak tampakaya lako sudah kondo talapang. Bai pada mula kupokada to, kukua karapasanta sola nasang, la dikua lako batang di kalemi, dipasalianna rinding inde to Apa sudah mi? Mana kedua yang kukasih tadi? Ada. Itu nih. Wih. Wih. Ada tadi pagi nih yang kemarin, yang hari ini belum. Yang hari ini yang belum. Sudah aku order. Berapa itu? Satu, dihapus. Bisa raka ia te tedong dolo, tapatassu'mi lako salian belanna malassu lalu ba'ba. Ta made kumande. Ya. Namade te tondok umpa nani te kande lamai. Pajojomi salian pilemo. Dia mente-mente PKK na buru. Alai bilang itu bicara. Lokasi acara ini di Akung Kila-Kila. Lari. Iya, lari. Tapi nggak apa. Ya, bisa duka to. Ta kumande pisang dolo, ta mari patassu' tedong saba' tae' muncul salian. Ya. Atau di sana kalian belum makan? Maburu-buru pula pira. Iya, no. Sendok-sendok pula ini. Ya, lami lomi tu papangan. Yang kai pentol lo mai. Yo, tu kita bang cilami tu kita demo. Kande sia raka lure. Kande sia lure, lure mana didin? Lure bang benni. Dara sutan kan di Kubai. Hah? Bendera sutan kan di Kubai. Apa? Gimana? Oh, bisa. Nanti, Bi. Oh, itu boleh tanya. Kamu makan ikan teri toh? Iya, sembarang. Ikan teri aja toh? Ini si sama memo tadi. Oh, Bang Petina ini. Assalamualaikum, Mai. Iyo, pajuman boleh anu. Kau mending aja. Mana aku rokok? Iyo. Wah, ini rokok lama sekali baru habis rokok ini. Satu bungkus saya itu bisa 3 hari. Mara-mara bang muku meme mo. Na yakin na dikua nasi bikin deh dikua. Kua na tae' mora na matumbang inan nasang. Nah, ini rokok murah tapi. Ya, kalau aku suka enggak, iya. Halo, sayang. Iya, iya, anu, kok, na tidur kok. Iya, pakai ini. Pegang ini ya. Iya, iya. Ada tuh, kok. Nah, sama Lepi nih. Supaya dilihat kerbaunya. Kasih kena mau dulu tuh. Ya. Oke, baik. Mantap. Sudah, sudah foto. Kaya. Jangan yang sana kok, mabur itu, Mas. Mana? Di situ aja, jangan dekat-dekat. Oke, baik. Dua, lagi. Dua. Baik, alam gitu lo yang lo ini. Apa ni duku? Angkai mi kapang tu drum do mai. Yo, alamo ke mai tu stainless ni. Mana? Wah, Mas. Mangkamo. Mangkamo. Belum itu. Misa' bang mana tuh? Alangki kita stainless lo mai koe. Tae' maka stainless lo. Bah, itu mencilek. Yang buru-buru deh, pemirsa. Iyo, lendunani aja ton. Muri lebih tanduk. Bawa mene tu situ kede bako misademo. Nama domi-domi. Tangan jati misadadian. Bonjo pi koni sia poce pana patama me. Temi to manguran tatale lama domi te. Woi, kami sok di lokasi, Bos. Pembangunan. Atau iya, kete bongolo. Ini ke di sana, Bos. Ini kah? Ala pilomi papanyang ke den piamo. Taimo. Tiro bami to misi bitti nasaba buda-buda inante. Wah, nah. Napapani pale pokon. Kayak gini. Nakara-kabang itu mangko-mangko bitti mai. Matayo udah moto bosku, yang mana itu tu sokpin. Dipakai sokki. Den kilan tanda ka sokko na yang mana. Tam tam sokko sih. Ya sudah tidak ada itu bosku. Oh, angkai lame apa-apa aku jombul ya. Kami santai ki dikon kita pakai dek. Oh. Tiro le tu mani na tibol. Apa dipake? Biar tu kayu. Kurangi lebih dulu, kurangi lebih dulu, mari kali. Malas. Anu, itu dulu nih, sireng itu api. Matumbe lo tu. Wah, anu, kendala di pebulle. Eh? Saya pebulle. Malassu. Tarkan itu lo usare lan tama. Tiro ni loyong. Tak, itu kira ada sih. Di mana? Di Wirsa. Kenapa dia? Ya, Bang, siap. Ayo. Tes ya, tampak no. Coba dulu. Cara mi merangkelo itu anak muda. Kono tu bollo to ko paru salama. Iro ruaya minisi ya. Setuju. Aman mo. Terru pisang mo ko to, iko. Oh, itu pisang mo. Ya, kita spill dan penonton dulu. Lunak. Oh, meron mo. Yan na, Jong, tam, meron. Salam sehat selalu. Weh, selamat siang. Lunak, pemirsa. Sidi mena luruk ko anu. Bocor, bocor. MBG, MBG. Bocor-bocor. Bocor-bocor bang, ini mati le. Iya to jong piring-piring bitti, parokkoi saba' pirade kimo. Parokkoi piring bitti. Pagegemi rokko ti sambo-sambo bang ini tato yo. Dapang pa mai. Dako pa. Leba mo raka mai. Yo, cocok mo. Babai me bemo, bagi lana me. Cocok mo, ta mora. Agegenni rokko. Yo, age. Agegenni rokko pia ti bollo bango. Yo to lako. Dako pani to ceri mo. Sanga mai yang komi te done mo. Te komi mo. De nasang te lo pati na ninde. Na komi mo. De komi sanga ninde komi te ninde melo. Iyo. Bani langan tolong dado. Dado mo langan tu, deh. Bani langan to. Ini deh, pes, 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 ini langan peto. Tapus mo. Hah? Si, di kini murah. Tadi ke Filipin deh, Filipin. Ale ti piri-piri na pesen do apa pada me pokoknya. To, to lako sare bertura lako, kiri lako. Peparan neo. Nde sau. Yo, ianna buda do te mai sangdadianta, palanganan isi dado yo, tiro meloi. Ah, bang pisau tu. Yo, la mitiron duka to sau dapo. Daya lantana Pong Orael, Sopo Delin, Banirke. Layan na dote. Mangkar ka dote. Mangka mereka. Tisau. Penganasan tisau. Mati lantang do mangka mononan. Yo, mari kami kongsi bersama sampai di salah satu majelis. Mangka. Mangka melaku tu. Mangka melaku tu. Tapi dia dibasuh kan? Ala to mapo konjo, perhatikan saba' ko indo-indo nasang jo to. Ya, makamban to jo to. Ya, kamu tombenan kande, perhatikan itu, termasuk wo pada jo to jo. Pekenjoran jo duo. Upu morka. Ko ianna upu mo tama, rokko mo ta massambayang kami. Den mikiti ni. Ya, tabe' lako tomatuangku, sia siulu' sola nasang. Beliau ke ta mari'pimo sola nasang ma'rokko, saba' pasadiangki keluarga berduka, dio tingayota tu diona la dipasikalamma' batang kaleta. Maikomi ta massambayang. Terpujilah Engkau ya Bapa di sorga, Allah adalah sumber kehidupan kami. Di siang hari ini ya Tuhan, kami datang mengucap syukur kepada-Mu karena Tuhan senantiasa memberkati keluarga yang berduka di sini, sehingga mereka dapat menyiapkan makanan dan minuman untuk kami persatukan dengan tubuh jasmani kami, ya Tuhan. Ya Bapa di dalam sorga, sebelumnya itu, ya Tuhan, kiranya Engkau memberkati makanan ini agar menjadi kekuatan baru di dalam tubuh jasmani kami. Teristimewa bagi keluarga, ya Tuhan, anak cucu, kiranya Tuhan memberkati mereka, semoga mereka tetap sehat di dalam menjalani acara orang tua kekasih ini. Ya Bapa di dalam sorga, kiranya Tuhan memberkati makanan ini agar kami dapat makan dan dapat kami kuat untuk melaksanakan segala aktivitas kami. Ini doa kami, terimalah kami yang bermohon, Tuhan, di dalam nama Anak Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Mandi dulu lah. Dopi. Anu kita. Mandre dolo, guys. Maem, maem. Ini tidak daging, Mak. El Neng, mana tu sendok dibeli kemarin itu? Masa mau diraku dong itu? Oke, baik. Oke, kita jeda dulu, pemirsa. Kita mau makan dulu ini.